Pilaaraanni assaanioqqissarparparparparparpar. Immiussimaluarakku. Aamma. Immiussigu. Ilulissanut pigutta. Allat takussanngilagut pisiniarfipparparparpassuit. Ulikkaartut. Iluatinnaraluaqaaq assorsuaq atissanik. Pingaartumik meeqqat taakku pingaarnerutillugit. Kataativinnikuugami tamaani. Nunani allaninngaanniit qavun kitaaninngaanniit immaqa tikikkaanni isumaliortarput tassa. Meeqqavut sumiginnarivut. Taamaanngilaq. Ilungersuilluta tassa atisaat ilaartortarpagut. Pisigissaqannginnatta. Ukiorsiutinik styleqanngillat. Aasarsiutinnguanik skooqarput. Allinnartaqaat. Iggu. Generatoriinnarni qaammaqquteqartaratta benzinatuttunik. Orsussaalu akisoqaluni. Imaassinnaannginnami ulloq unnuarlu ikumatissinnaannginnatsigit taama akisutigisaq. Ja. Sipaarniaqqissaarluni aatsaat. Taarsilivinnerani aallartikkaanni innalernermi qamillugit soorlu taava. Qujanaqaaq naneruutinnguanik. Kissassaarluni. Unnuarsiuteqarsinnaasaratta. Navianaraluaqisut. Pingaartumik meeraqarluni. Nukaasuni. Sianersinnaavisimi? Naamik, uagut inuinnaat sianequsaanngivippugut. Taama allaat sulisut. Sulisunuinnaq atoqquneqarpoq. Una Eridiummiugami telefoni. Akisuallarnera peqqutaalluni. Tassa suli telefonilersorneqanngilaq. Telefoni. Mobili atorsinnaanngilaq tamaat. TV-qanngilaq. Radio kisimi. Radio kisimi. Qujanartumik taanna radio. Nutaarsiassalerisutut ator. Tassa maani qeqertani pisiniarfiarannguatsinni sillimmateqarfiuvoq manna. Nerisassaanerusut nioqqutissaapput, pisiassaasarput. Atisassanik sussaqanngivippoq. Meeqqanut taanna ajornartorsiutiginerpaarpaavarput. Meeqqavut soorlumi tassa sumiginnakkat. Pisiassartaqanngilaq Qaanaamilu sussartaqarpiartarnani ingerlaannaq immaqa nunguttarami. Angunnerisinnaasanngilaq.